Konnichiwa, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Yawg Lauj. Hnub no kuv yuav los tham txog 10 yam uas nws yuav pab tau rau peb txoj kev tham lus kom nws zoo dua qub tuaj. Yog tias thaum peb paub txoj kev tham lus thiab peb los pauv peb kev tham lus lawm, kuv xav tias cov neeg nyob ib puag ncig ntawm peb los lawv yuav txhawb peb thiab lawv yuav pab peb ntau dua qub tuaj. Kuv pom tau hais tias kev tham lus ntawm peb Hmoob nws tseem ib nyuag poob qab zog yog tias peb yuav muab piv rau luag lwm haiv neeg. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim rau qhov peb lub neej Hmoob yog peb yuav muab piv rau lawv lwm haiv neeg xwb mas nws ib nyuag txawv zog. Peb yog ib haiv neeg uas khwv ua liaj ua teb yug tsiaj yug txhuv, mas yog ntawd thaum peb me peb yuav tau mus pab yus niam yus txiv ua liaj ua teb, pub qaib pub npua yug nyuj yug twm, tsis muaj sij hawm yuav mus nrog lwm tus sib tham, tsis muaj sij hawm yuav mus nrog lwm tus sib pauv tswv yim thiaj ua rau peb tsis tshua txawj tham lus puag thaum me tuaj lawm. Thaum peb loj tuaj lawm peb yuav tau mus kawm ntaub kawm ntawv ua laj ua kam, tab sis peb tsis tau siv peb cov lus, peb tseem yuav tau mus siv luag lwm haiv neeg cov lus. Txawm yog tias peb cov lus xwb los peb twb tsis tshua keej tham lawm, yog tias peb tseem yuav mus siv luag lwm haiv neeg cov lus thiab, qhov no nws yog ib qho uas kuv xav tias nws yog lub roob los yog lub hav uas loj heev thaiv peb cov me nyuam Hmoob txoj hau kev. Txawm zoo li ntawd los xij, kuv xav kom peb sawv daws los paub txog kev tham lus thiab los pauv peb kev tham lus, kuv xav tias peb lub neej nws yuav mus tau deb dua qhov qub. Kuv hais tias kev tham lus no nws yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob peb lub neej li. Yog tias kev tham lus ntawm peb nws zoo lawm peb yuav mus tau deb tshaj qub. Txawm yog tias yus kawm ntawv keej, txawm yog tias yus ua ib yam dab tsi keej los yog tias yus kev tham lus tsis tau ces peb yuav mus tsis tau deb ib yam nkaus. Yog ntawd thiaj hais tau tias kev tham lus no nws yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau hauv peb lub neej. Yog tias peb kev tham lus zoo lawm yuav ua rau cov neeg nyob ib puag ncig ntawm peb lawv pab thiab lawv txhawb nqa peb ntau tshaj qub tuaj, yuav ua rau peb hnov tau tias peb lub neej nws kaj siab thiab peb muaj kev sov siab heev. Tab sis yog peb kev tham lus tsis tau zoo los yog tias peb tsis paub txog kev tham lus zoo ces yuav ua rau cov neeg nyob ib puag ncig ntawm peb nws zoo nkaus li yog peb cov yeeb ncuab, yuav ua rau peb hnov tau hais tias zoo li peb tham lus nyuaj thiab peb nyob nyuaj nyuaj heev li. Kuv yuav muab piv txwv hais tias kev tham lus no nws zoo nkaus li peb kev pov pob, kuv xav tias nej sawv daws yuav tsum tau pov pob dhau los lawm. Lub sij hawm nej mus pov pob, nej pov mus thiab tus neeg tod ho pov tuaj thiab, tus neeg tod pov tuaj los nej tau pov mus thiab. Nej yuav tsum tau pov kom zoo kom tus neeg tod txais tau, ho tus tod los yuav tsum pov kom zoo kom nej txais tau nej thiaj xav pov thiab lom zem. Peb hais lus los ib yam, nej hais mus tus neeg tod yuav tsum tau hais tuaj. Nej hais mus los nej yuav tsum tau hais zoo raug siab, tus tod los yuav tsum tau hais zoo raug nej siab, nej thiaj li xav sib tham. Es yog li ntawd peb yuav ua li cas peb thiaj li ua tau? Mloog qhov txuas ntxiv no mus. Hnub no kuv thiaj yuav los tham txog 10 yam uas nws yuav pab tau kom peb kev tham lus nws zoo dua qub tuaj. Thawj qhov tshaj plaws uas yuav kom peb kev tham lus nws mus tau zoo mas nws yog tias peb qhib peb lub siab, txhob ntshai tsam lwm tus paub txog yam peb tsis txawj los yog txhob ntshai tsam lwm tus paub txog peb qhov tsis zoo. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim peb neeg nyob yuav kom yus sib tso siab tau los yuav tsum yog yus sib paub zoo, sib tso siab tau, qhov phem qhov zoo los yus paub. Mas yog ntawd ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum tau qhib peb lub siab, txhob ntshai tsam lwm tus paub txog peb tus kheej. Qhov thib ob, txhob txiav txim ua ntej hais tias yus yog tus hais yog. Yog thaum peb qhib tau peb lub siab tsis ntshai tsam lwm tus paub txog peb tus kheej lawm, qhov peb yuav tau ua txuas ntxiv mus nws yog tias peb txhob txiav txim ua ntej hais tias peb tus kheej nws yog tus hais yog. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Yog thaum peb txiav txim siab hais tias yus yog tus hais yog dua lawm, ces peb mloog lwm tus tham lus, lawv tham tsis tau tag los yog tias peb twb tsis tau nkag siab yam lawv tham zoo, tab sis peb twb maj mus txiav lawv cov lus, maj mus tsoo lawv cov lus lawm. Mas yog ntawd peb tau txhob txiav txim rau yus lub siab ua ntej hais tias yus yog tus hais yog. Qhov thib peb, quv yam koj xav tham me me tso. Kuv pom tau tias peb ntau tus muaj qee lub sij hawm peb tsis nco qab mus teb tus neeg nrog peb tham ntawd cov lus, tab sis peb twb tham yam uas peb xav tham ntawd ua ntej lawm. Kuv piv txwv tias koj muaj ib tug phooj ywg nws tham rau koj tias, ub, nag hmo kuv mus noj mov tim ib lub khw los nyuam qhuav qhib tshiab los no, ua koj yuav teb li cas? Nrab coob mas yuav teb tias, ub, kuv los kuv kuj mus qhov no los thiab, kuv kuj mus noj mov qhov no los thiab, los yog tias kuv los kuv kuj mus ua si qhov no los ib yam thiab. Peb ib nrab mas yuav los teb li no, tab sis mas qhov no nws, vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim rau qhov tias thaum tus neeg nrog peb tham lus nws los mus tham pib tham ib yam dab tsi no rau peb lawm, nws tseem muaj qhov nws xav xav tham thiab nws xav xav qhia nyob tom qab. Mas yog li ntawd thaum zoo li no lawm peb kuj yuav los nug tias, es zoo li cas xwb, koj mus noj puas qab thiab puas lom zem, los yog tias leej twg nrog koj mus thiab? Peb yuav tsum tau los comment thiab los tham yam nws es tab tom tham ntawd ua ntej, peb mam li tham yam uas peb xav xav tham ntawd ib pliag los tau. Qhov thib plaub, txhob tham ntev dhau lawm. Yog thaum koj mus ntsib ib tug neeg uas tham lus ntev ntev tag zog, kuv xav tias yuav ua rau koj nkees thiab yuav ua rau koj tsaug zog. Mas yog ntawd peb tham lus peb yuav tsum tau txhob muab tham ntev dhau lawm, ntev kawg los kom 30 vib nas this rov qab rau hauv xwb. Yog tias dhau 1 nas this 2 nas this ces ua rau tus ntawd hnov tias ntev ua luaj, yog tias peb plaub nas this rau saud ces ua rau tus ntawd tsis xav mloog yam lus uas yus tham ntawd lawm. Qhov thib tsib, yog peb txhob nyiam pab tib xej lwm tus tas li. Txawm tias lwm tus hais tsis yog los yog tias hais tsis raug li qhov yus xav los peb txhob rawm los pab tib xej. Vim rau qhov peb ua neeg nyob ib leeg nws pom ib yam, ib leeg nws paub ib yam, Tej tug nws kuj paub qis zog, tej tug kuj paub ib nrab, tej tug kuj paub siab zog saud. Yog li ntawd thaum tus neeg ntawd nws tham tsis raug li qhov peb xav thiab tsis yog li qhov peb xav los peb txhob rawm los pab tib xej. Tej zaum qhov peb xav los yeej yog, tab sis qhov nws xav los kuj yeej yog thiab. Ho txawm hais tias qhov nws xav yeej ho tsis yog los peb txhob rawm pab tib xej. Yog thaum peb pab tib xej lawm yuav ua rau tus neeg nrog peb tham lus ntawd tag kev xav los nrog peb tham lus. Kev peb los nrog ib tug neeg uas nws muaj txoj kev xav txawv peb sib tham no kuv xav tias nws yog qhov zoo rau peb heev, yuav ua rau peb kawm tau tej yam tshiab tshiab uas peb tsis tau xav dua. Yog li ntawd peb yuav tau txhob xav tias nws hais tsis yog los yog tias nws hais tsis haum peb siab, peb yuav tau muab xav hais tias nws yog ib qho kev kawm tshiab tshiab rau yus tus kheej. Qhov thib rau, nws yog tias paub koom kev xav. Yog thaum tus neeg nrog yus tham ntawd nws muaj kev nyuaj siab, muaj kev ntxhov siab lawm yuav tau txhawb dej siab rau thiab. Vim rau qhov kuv pom tau tias peb ib txhia thaum es tus neeg nrog yus tham lus los yog tias yus tus phooj ywg ntawd nws tab tom muaj kev ntxhov siab los yog tab tom muaj kev nyuaj siab peb tseem mus hais tias nyog nyob li koj xwb koj tseem mus nyuaj siab los yog mus chim siab dab tsi no ces ua rau tus neeg ntawd nws tag kev cia siab uas yog xav nrog peb tham lus. Mas yuav tsum nco ntsoov tias yog tus neeg ntawd nyuaj siab, chim siab, los yog tias nws tu siab, peb tau los txhawb dej siab los yog tias koom ib txoj kev xav rau nws lub sij hawm ntawd. Qhov thib xya, tham yam uas tus ntawd nyiam thiab. Yog thaum peb los tham lus peb tham yam uas yus paub thiab tham yam uas yus nyiam xwb yuav ua rau tus neeg nrog peb tham lus ntawd nws tsis muaj kev lom zem thiab nws yuav tsis xav nrog peb tham mus ntev. Yog li ntawd peb yuav tau los ntsia thiab los paub txog tias ua tus neeg nrog peb tham lus ntawd nws ho nyiam dab tsi, nws ho paub txog dab tsi zoo, peb yuav tau mus nug nws, mus nrog nws tham yam uas nws nyiam nws paub zoo ntawd mas thiaj ua rau nws xav tham thiab nws lom zem. Yog koj nug txog yam nws nyiam lawm yuav ua rau nws luag ntxhi thiab nws xav nrog yus tham, tham zoo nkaus tsis nco nkees li. Qhov ntawd nws yog qhov kev kawm tshiab tshiab rau peb, tej zaum peb kuj paub tej yam uas zoo zoo, tej yam tshiab tshiab los ntawm nws. Mas yog ntawd peb yuav tau txhob tham yam peb nyiam xwb, peb yuav tau tsom tham yam uas tus neeg nrog peb tham ntawd nws nyiam los yog tias yam tus neeg nrog peb tham ntawd nws paub zoo thiab. Qhov thib yim, txhob mus xav lwm yam lub sij hawm tus neeg nrog peb tham ntawd tab tom tham lus. Lub sij hawm tus neeg nrog peb tham lus tab tom tham, peb yuav tau tab siab los mloog hais tias nws tham txog dab tsi, hauv nws lub siab yog xav dab tsi tiag, peb thiaj li yuav teb tau raug nws lub siab, teb tau raug qhov nws xav kom peb teb. Kuv xav tias peb nrab coob mas yog cov thaum tus neeg nrog peb tham lus ntawd mas peb nyiam mus xav hais tias, ua kuv mas kuv xav tham yam no, los yog tias kuv mas kuv xav hais li no rau nws, ces peb tsis mloog yam uas nws tab tom hais ntawd. Thaum nws hais tag ces peb cia li mus hais yam uas peb xav hais, yuav ua rau zoo li peb Hmoob lo lus tias nyuj mus nyuj, nees mus nees. Thaum zoo li ntawd ces yus lam los tham lus ua ke xwb, tab sis mas yus cov lus nws twb tsis sib txuas li, nws nyias mus nyias xwb. Qhov thib cuaj, peb yuav tsum tau muaj lus nug tus neeg nrog peb tham lus ntawd. Thaum peb nrog ib tug neeg twg tham, peb yuav tsum tau muaj lus nug nws txhua lub sij hawm. Yog tias peb tsis muaj lus nug nws, nws hais dab tsi los peb ws ws xwb, yuav ua rau nws hnov tau hais tias zoo li peb tsis xav nrog nws tham lus los yog tias tsis lom zem rau peb. Mas yog ntawd peb tsum tau muaj lus nug txog cov lus uas nws tham, los yog tias yam uas nws tham ntawd kom tob zuj zus tob zuj zus, mas thiaj ua rau nws hnov tau tias, ua peb kuj xav paub thiab peb kuj nyiam yam uas nws tham ntawd thiab. Cov neeg uas tham lus tau zoo lawv yuav tsis nyiam tham lus ntau ntau heev, tab sis mas lawv yuav nyiam los mus nug tus neeg uas nrog lawv tham ntawd kom tus neeg ntawd nws tham ntau npaum li ntau tau. Qhov thib 10, yog peb yuav tsum tau txawj mloog thiab. Kev tham lus tsis yog tias peb txawj tham nkaus xwb, peb yuav tsum tau txawj mloog thiab. Yog tias peb txawj tham xwb peb tsis txawj mloog ces peb kuj tsis laib tej lub tswv yim zoo zoo, tej lo lus zoo zoo los ntawm lwm tus li thiab. Lub sij hawm peb nrog ib tug neeg twg tham mas peb txhob mloog xwb, peb yuav tsum tau mloog hais tias ua nws lub ntsiab lus yog nws hais dab tsi, thiab nyob rau qhov nws hais ntawd ua puas muaj tej lub tswv yim zoo zoo, los yog tias puas muaj tej lo lus zoo zoo dab tsi nyob rau hauv. Peb yuav tsum tau nyiag tej lub tswv yim zoo zoo thiab nyiag tej lo lus zoo zoo coj los rau yus tus kheej siv thiab mas peb kev tham lus nws thiaj li yuav zoo tuaj. Yog tias koj ua tau li qhov kuv tham dhau los saud, kuv xav tias cov neeg nyob ib puag ncig ntawm koj lawv yuav txhawb thiab lawv yuav pab koj ntau dua qub tuaj. Hais txog kev tham lus kuj tseem muaj ntau yam uas kuv xav tham thiab xav hais, tab sis mas kuv muab tham tsis tau tag rau hnub no, tias muaj caij nyoog kuv mam li ho rov qab muab coj los tham rau peb mloog dua lwm zaus. Txhob nco qab nias caum kuv, kuv tseem muaj cov video hais txog kev txhawb dej siab, hais txog kev sib qhia kev paub no txuas ntxiv, koj thiaj li yuav tsis plam kuv txhua qhov video. Ua tsaug ntau koj los mloog kuv qhov lus tham hnub no.